Assalamualaikum, selamat bertemu kembali. Salam ceria, salam sehobi, salam cerit-cerit. Oke, ini hasil kita memikat hari ini ya. Adalah sedikit rezeki. Yang ni anak kan ya, masih putih batok lagi. Yang ni merah dada ya, liar sangat. Yang ni pun sama merah dada juga. Jadi ada 3 poin, 1 poin anak, 2 poin dada merah. Ini pula gangster yang baru lah, kira baru walaupun di dalamnya tuh ada yang dah lama, tapi dikira baru digabung. So kira gangster baru lah. Gangster lama saya dah tak ada, terlibat dalam insiden mati beramai-ramai, kena penyakit. So terpaksa lah pelan-pelan buat baru lagi. Pula kebanyakannya ada yang masih anakan lagi di dalam nih. Kira belum serasi sangat lah, bunyi pun belum lagi seberapa. Oke, sangkar nih saya tiru daripada kawan. Saya coba buat desain nih untuk memudahkan saya pasang jebak jenis nih lah. Sekarang nih ada 2, 4, 6, sepatutnya saya pasang 8 supaya senang lah. Supaya senang saya nak naikkan sekali turun cukup dah cukup. Itu pun kalau penuh lah, kalau tak penuh bergantung pada rezeki. Kalau rezeki ada, mungkin 2 kali turun tuh dah cukup dah. Sekali pun dah cukup. Oke, sini saya akan ambil sedikit kesempatan untuk menjawab persoalan yang diajukan, dikemukakan kepada saya. Yang pertama, soalannya itu berbunyi, bolehkah serendit kita nih diberi makan biskut? Oke. Ataupun persoalan yang paling mudah lah saya dapat tangkap persoalan ini, bolehkah serendit makan ataupun terkena masin atau asin ya, asin masin sama aja. Oke. Untuk pengetahuan burung saya ini saya bagi makan 2 jenis ya. Yang tuh jagung halus, jagung ayam grade C yang saya rebus kemudian bagi dia orang. Dan yang ini pula makanan buatan saya sendiri, yang di dalamnya nih ada campuran nestem, roti ataupun biskut, juga dedak ayam ataupun lebih dikenali kalau di sini baja ayam yang sifatnya adalah masin. Dan saya dah gunakan pun bahan-bahannya ataupun dedak ayam tuh roti dah lama dah, mungkin 10 ke 15 tahun lah, 10 ke 15 tahun je, tapi setakat ni tak ada pula yang mati terkena ataupun disebabkan oleh campuran dedak ayam ataupun roti. So saya boleh jawab soalan sahabat tu yang boleh makan roti dengan sedikit asin, tidak masalah. Ada pula yang mengatakan kalau kena keringat, peluh pun burung akan mati sebab peluh ni bersifat asin. Tapi pada saya tu tidak dapat dibuktikan lagi lah, teori itu belum ada penjelasan yang sahih. Kemungkinan hanya cerita di atas cerita ataupun kabar-kabar angin yang kita dengar daripada orang-orang lama lah. Orang-orang lama sama seperti contoh ni kan, jangan letak pemikat kita ataupun serindut kita di atas tanah.
ada dua sebab yang saya pernah dengar. Yang pertama, letak di atas tanah ini menyebabkan dia tuli, tidak berapa mendengar kawan dia limpas. So dulu masa kecil-kecil memanglah kita boleh terima bulat-bulat, tapi dah lama nih, dah besar, dah sering ikut memikat, selalu kita letak di atas tanah. Tak ada pun kesan-kesannya, tiada kaitan antara letak atas tanah dengan pendengarannya. So saya kira itu hanyalah satu satu yang tidak benar. Mungkin ada sebab lain, tapi lebih mudah dikata begitulah. So, jadi orang tak letak atas tanah. Itu tak kisahlah, tak kisah sebab apa. Mungkin ada sebab yang lain, tapi bukan sebab jadi tuli ataupun tidak mendengar. Dan satu lagi, jangan letak atas tanah, apalagi atas pasir. Ini pasir ya kawan-kawan, pasir. Saya dekat dengan Bakau, so ada kawasan pasir. Ini pun akan dilarang kalau dulu-dulu lah. Kata mereka jangan letak atas tanah yang ada pasir ataupun apalah. Kemudian karena mungkin pasir itu masin, bila dia makan dia akan mati. Saya dah letak atas tanah, atas pasir, semua ni dia makan, dia gigit-gigit, tak ada mati pun. So teori yang kedua tu pun saya anggap tidak tepat lah, tidak tepat. So berbalik kepada soalan tadi yang mana mengatakan tidak boleh makan asin. Mungkin jika direct, contohnya kita bagi dia air garam, ataupun kita bagi serbuk garam, mungkin dia akan mati. Sebab contoh saya pernah ini cerita sajalah. Saya pernah pelihara ayam tu terlalu gemuk. Dulu kita fighter lah. So ada saranan mengatakan bagi dia sedikit garam supaya lemak dia akan cair ataupun hancur. So kita sebagai orang baru yang masa itu masih baru lagi, kita cuba bagi makan garam. Ayam ni dikira tahan kan, lebih besar. So bila kita bagi makan garam sedikit, tapi selalu sehari sekali, dia jadi kurus. Bukan apalah, mungkin tak tahulah kenapa, tapi itu teori saya itu bukanlah boleh dijadikan bukti. Tak. Soalan yang tadi senang jawapannya, boleh bagi makan biskut atau roti, boleh. Kandungan garam di dalamnya itu tak akan memudaratkan serindit. Mungkin juga ada yang menyarankan bagi je buah-buahan. Dia orang tak biasa makan roti, tak biasa makan apa-apa lah, buah-buah saja dia orang makan di hutan. Okey, soalan ni menarik juga. Pada yang piara atau memelihara selain daripada burung serindit, contohlah kita ambil yang mudah, MB ataupun murai batu, ataupun murai batu lah paling senang. Okey, murai batu. Kemudian di hutan, murai batu tak pernah jumpa dengan dedak ataupun baja ataupun apa-apa lah. Ada orang guna baja ikan atau dedak ikan, ada orang guna dedak ayam, ada yang khas untuk burung, dan ada pula yang gunakan makanan anjing untuk diberi kepada MB dengan fungsi-fungsi tertentu lah. So secara logiknya semua itu bersifat masin, sifat masin, dan tidak ada di dalam hutan, tapi dia boleh terima dan tak mati pun,
Jadi itu sebagai contoh lah sebenarnya, apa jenis burung pun jika tidak berlebihan dan sesuai dengan dia boleh terima, dia akan makan dan sehat, tak ada masalah. Begitu juga dengan serindit, sifatnya memang makan pepejal dan cecair. Kita boleh bagi dia makan pepejal yang sesuai, contoh macam roti, biskut, jagung, semua itu sebenarnya berasal daripada tumbuhan. Kalau macam nestem asal daripada padi, beras juga cuma diberi sedikit perisa. So perisanya itu sudah dibuat dengan dikaji dengan teliti, kandungannya adalah stabil. Oke, yang itu soalan yang pertama. Dan soalan kedua yang diajukan kepada saya baru-baru ini adalah mengenai pemilihan burung, mana yang bagus? Yang badan kecil, badan gemuk, badan panjang, mana yang bagus? Oke, saya jawab berdasarkan apa yang dah saya coba dan perbuat lah ya. Oke, size, bentuk, rupa, kecantikan itu tidak mempengaruhi serindit untuk berhasil. Maksud berhasil di sini kalau kita pakai memang sukses, strike, taklah. Oke, kita kena fikir dulu apa sebenarnya tujuannya kita ada serindit. Yang pertama, serindit ini digunakan sebagai umpan ataupun pemikat lah. Umpan lebih senang, tak ada umpan dia tak akan datang. Tapi sekarang senang, kita boleh gunakan MP3 pun boleh, dia tak nampak orang pun, maksudnya dia tak nampak pemikat pun oke, boleh dapat, tapi tidak asyik, tidak menarik, tidak seronok. Kita nak adventure, kita nak cabaran. Oke, yang kedua kita kena fikir apa itu pemikat. Oke, pemikat contoh serindit. Bila serindit, apa kriteria yang perlu untuk dijadikan pemikat? Yang pertama sekali dia berbunyi serindit. Maksudnya bukanlah serindit dia cakap. Tak, dia berbunyi seperti serindit yang lain. Oke, itu syarat yang paling utama, syarat pertama. Kenapa ya? Kalau lah kita pakai contoh burung lain, burung MB, kita nak pikat serindit, confirm lah tak dapat. So yang pasti kita nak pikat serindit, kita kena guna serindit. Dan yang paling penting adalah dia pandai bunyi. Kerana apa? Kerana bunyi itu adalah komunikasi diorang. So kalau tidak ada bunyi, macam mana diorang nak berkomunikasi? So pada saya size ke apa ke rupa ke itu pilihan masing-masing. Dia tak semestinya yang badan panjang baru bagus, yang badan pendek, kepala kotak, taklah. Yang paling utama adalah bunyinya. Kemudian baru kita tengok size. Tapi kalau kebetulan yang kita suka tengok yang badan panjang, kepala kotak, dan kebetulan bunyi dia bagus, oke, no problem, boleh pakai. Tapi kadang kita dah pilih dengan cukup petua, cukup pengalaman, kita pilih
salah juga. Umpamanya lah kan, gambaran tidak akan menampakkan fisikalnya. Contoh kita baca buku dari tajuk cantik, bila kita baca woi, hampe. Oke ya. So itulah yang paling penting, burung tuh berbunyi bermakna dia boleh berkomunikasi. Contoh. Dan soalan yang ketiga yang tuh kita kira biasa-biasa lah. Soalan ketiga, bolehkah pemikat yang belum dada merah ataupun anak ke apakah di bawah dada merah lah, bolehkah tapau atau strike dada merah? Boleh. Jawaban saya boleh. Kenapa? Oke, mungkin ini bergantung kepada cara dan teknik. Oke, sekali lagi saya nak tegaskan di sini, memikat nih ada di tempat lain dia kata memundul, banyak coba komen di bawah ruangan komen, apa istilah untuk memikat di kawasan Anda, sama ada istilah daerah ataupun istilah suku lah, supaya kita senang, kita boleh berkongsi-kongsi. Oke, maksud memikat ni adalah gabungan teknik dan umpan. Umpan tu pemikat lah ya. Ini umpan ataupun pemikat. Banyak teknik, ada orang guna teknik pakai jebak, ada orang guna pakai gam, pulut, lem, ada orang guna pakai pukat. Yang tu boleh saja. Gam pula ada dua jenis. Satu lagi jenis gam yang main lidi tu, kalau dia langgar dia akan terjatuh. So kita cuma tunggu di bawah. Itu pun boleh digunakan. Boleh. Oke, persoalannya, bolehkah yang patuk putih tapau dada merah? Boleh. Tak ada masalah. Bergantung kepada kita, bergantung kepada pengalaman kita, bergantung kepada teknik kita. Teknik kita nak dapat macam mana. Kalau kita tahu kemampuan burung kita, pemikat kita boleh datang ke sangkar, kita gunalah dekat sangkar. Sama ada jebak ke, gam ke, okey je. Tapi kalau dia belum mampu sampai ke sangkar, kita simpanlah jauh-jauh sikit. Kalau jebak tak boleh lah, tapi kalau gam confirm boleh. Satu lagi dengan bantuan umpan. Ni umpan umpan macam ni. Dengan bantuan umpan boleh, tak ada masalah. Sebabnya memikat sebenarnya lebih kepada menipu dengan teknik, menipu dengan umpan. So itu yang dikatakan sesetengah tempat memikat ni menipu. Bukanlah kita tipu orang, tipu burung, sebab mereka ni pun ada naluri. Dia tak ada akal, tapi naluri ada. Naluri untuk selamat dan mengelak daripada bahaya itu ada. Oke, macam saya pernah juga ada buat video sebelum ni. Saya guna pemikat yang belum lagi ada merah, tapi boleh tapau dada merah. So itu sebenarnya selain daripada keupayaan burung, dia kenalah fusion ataupun gabungan di antara pemikat dan umpan. Bukan, maksud macam mana? Kalau kita di sini panggil pemundul tu orang yang memikat, Lagi senang owner dan pemikat, gabungan kedua-dua tu. Kalau kita harap pemikat burung saja, umpan ni tak mungkin lah. Sebab lama-lama burung pun akan tahu teknik tu kan. Kita kena tukar kadang caranya macam mana. So kalau saya lebih mengutamakan teknik dan kerajinan untuk memikat ni.
Sebab apa, kalau kita cuma berharap kepada burung, memanglah burung yang berusaha, tapi kalau hanya dia yang berusaha, kita kurang. So hasil pun akan menjadi kurang juga. So pengalaman, teknik, usaha dibantu oleh pemikat ataupun umpan. Tak kisahlah burungnya yang digunakan sebagai pemikat tu dada merah ataupun tidak, pandai singa-singa kah tidak, dari kita saja, dari kita sebagai tuan punya yang akan menentukan keberhasilannya. Oke, itu tadi saya dah coba jawab 3 soalan yang dikemukakan kepada saya lah. So kalau ada rakan-rakan, sifu-sifu, master-master yang ringan hati nak komen atau menambah ulasan saya, dipersilakan tulis di ruangan komen agar kita dapat sama-sama berkongsi dan berbagi ilmu. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum, salam ceria, jumpa lagi. Cerit-cerit.